Et yo les gens, on se retrouve pour une nouvelle vidéo, pack opening, comme je vous l'avais dit dans la dernière vidéo. Et là je vais vous faire le pack opening, une méga boîte et 8 boîtes normales. Je vous en ferai des autres, mais quand j'aurai des armes. Alors déjà on commence par les petites boîtes. La première petite boîte. Alors qu'est-ce qu'on aura? 2 jeux de pièces, du colt, de la chaîne. Ah non, j'ai mis le temps. On aura des sets. Bon, on va regarder le drop par contre parce que là je dois rien du tout. Alors, voir star, mais je peux pas en avoir. Ouais, moi je veux bien un branleur rare. C'est très dur. Oh, une 4. Ouais, je vous reprends parce que là j'étais en pause. Bon, du coup on enchaîne. Allez. Encore 2. Eh bien. Allez, un nouveau personnage. Non. 14. Du Colt. Et du Shelly. Dernière. Oh, un nouveau. Oh, 3e. Allez, maintenant on ouvre la méga boîte. Allez, un nouveau personnage. Du Poco. Allez. Et... non, peut-être pas. Oh, du Poco, ça va. Oh, Rosa! Rosa qui tombe! Magnifique! Je l'avais pas. 2 rares sur 4. Oui, bah cette vidéo qui finit bien. Bon, moi je vous laisse. Tchuss!